Чӑваш Республикинче «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗ туллин пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн муниципаллӑ округсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем ҫӗклеҫҫӗ. Канаш тӑрӑхӗнче тӳрех 3 сиплев ҫурчӗ хута кайрӗ. Вӗсене уҫма Ҫӗнӗ Шелттем, Сител, Малти Тукай ялӗсенче пурӑнакансем хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ кашни ял илемӗ. Сарӑ тӗслӗ ҫурт аякранах курӑнать, кунта пурӑнакансене савӑнтарать. Чи пӗлтерӗшли вара медицина пулӑшӑвӗ патне инҫе каймалла мар, шур халатлӑ ӗҫчен ялтах. Пӗр фельдшерпа акушер пунктне ҫӗклеме 7 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Ҫуртра темиҫе пӳлӗм: прививка тумалли, тӗрӗслемелли, ҫынсене йышӑнмалли. Кунта ҫӗнӗ сӗтел-пукан, кирлӗ хатӗр-хӗтӗр, компьютер. Сиплев ҫуртне сывлӑх енчен хавшак ҫынсем те чӑрмавсӑрах кӗме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ сыватмӑшра ӑшӑ, шыв юхса тухмалли тата кӗмелли пӑрӑхсем вырнаҫтарнӑ. Пушар тухсан систерекен хатӗрпе тата видеосӑнавпа тивӗҫтернӗ. Канаш тӑрӑхӗнче 53 фельдшерпа акушер пункчӗ, вӗсенчен 34-шӗ ҫӗнни. Ҫулталӑк вӗҫлениччен округра тата 2 сиплев ҫурчӗ хута каймалла – Вырӑскас Пикших тата Кивӗ Шелттем ялӗсенче.